Barat hana bai thangni no hamjak mungte mothang mungni wansung mung ya priwono tongjara wana haingni jotoni slaino khasuksa thengrung thengnai engkha Mantri Bokhrang Narendra Modi Global Reader Approval Rating rugino Narendra Modi ni khasuksa mari 75% tei haingni jotoni slai gobang rating Mantri Bokhrok engai barja daharmani yagulo Narendra Modi tipangbaino phante kahab naharmu borokni hamkrai rug raidate lama saiman mani baino sai bisini kecamkukno kaham o hakotor mangpli arini bisingono karakte kaham khlai bai thangno snamui naka o koksimiya tebo kuthuk wansungmung baino wansugui nasingni naike Sraisha khlaino nugui mano gamajak morokjak manui roknobo Mantri Bokhrang Narendra Modi hani lukurangni bisingo sisamung tubui rekha obo ongkha baithangni no hamjakmung tei mothangmungni wansungmung o baithangni no hamjakmung tei mothangmungni wansungmung no tei no swkangui tabo Bharat hao swnamjak computer chips no samungo thepajaka hayung ganangni no Bharatni IT company ni sep no nahanani bagui mokol logui nasinglajak hayungni TGN rok oboni baithangni no hamjakmung tei mothangmungni wansungmung no tei no tabo Bharat bai swnamjak missile no samungo thepaui tongo Philippines bai T1 tei sengkrakni birindia rok Corona bai salaimani Narendra Modi ni naharmung tei songjak yapri no borom yafarka Bill Gates ni simi chengai Joe Biden hayung ganangni no salbrum no ongui tongmani kwbangma thongrung tei hoda slaimungni bisingo bo kaisa naharmung tei hakotoni kahamno wansugi no obotei sai sai yapri semani bagui no Mantri Bokhrang Narendra Modi tabo hayungni jotoni slai khasuksa hayungruk thongrung thongnai ongui basakha Global Reader Rating rugino Mantri Bokhrang Narendra Modi ni 75% yasakmung manui matongo tabuk jorao hayungni jotoni slai khasuksa thongrung thongnai Joe Biden tei Boris Johnson songhai kuchuk beremni thongrung thongnai kwbangmano uklogo khiklai tabo hayungni mupur eba guru ongui bachakha Narendra Modi ni Bharat Global Approve Rating rugino Joe Biden ni khasuksa rating ni mari 41% tei Boris Johnson rating mari engkha 25% hani saimankha luko hamjakmung tei hapangni hamkrai tei hapang tei rasai hani lukurokni hamkraini bagino kwbangma samung botangno engkhari kaham khlai chengsajaka Mantri Bokhrang Narendra Modi bini obotei engkhari kahamani no baithangni lama no pohor phunugui tabo hani lukurokni thani mokolni toksa ongui tongo Narendra Modi rangthongni bwkhago simiya phatar hani simi chengino hayungni haparono thongrung tei naimothangni besebono hakotoni kaham boromno mothangnani bagino kaisani ulo kaisa nangkukmani yapri seka Narendra Modi obosakangni hapangni jorao ongui mankhamo hini imangphano nugui maya aboni wansungmungni agi Pakistan habino surgical strike khlaimana hini Galwan Valley baino Ladakh Valley wano China hai phan krak naimothango choprawino naimotang sengkrak rokni kaham engkhari operation khlaimano hini oboni agi kebo wansungmung phano maya oboni bisingtino ongui maya no engkhari phunuka Narendra Modi oboni baino tabo hayungni jotoni slai khasuksa thongrung thongnai ongya khe tei sabo ongsinai Mantri Bokhrang ni obotei juda samungni kogrokno Bharat omorokno rangchakni aikhor bai suino muidu khlai toniwano Modi no obotei phan karakte raida hamiano kebengino samung tangmani bai Bharatni thongrungni hapar katal slai rijakha tabo khungkangke khoroksa suk raida sitra tangkha hanke eba samung hameo yapri barokhe bini bichardati dorbarno khlaijaknai soino raida naichermungni bisingtei kwbangma thongrung thongnai rokbo baksa rok chaya samung tangui tongkhangke jorabono dorbar nogo chopjagui tongbai sinai swakangono chaya tei raida chaya teike samung eba corruption engkha thongrung thongnai rokni kaisa samung hai ongui tongmani phiaba obotei yapi hamiaono thongrung hapani konorino rekha obono kebo obo ongkha Narendra Modi rasa lukurongni dal bidal naimothangni hukumote khasuk
kormo naithotok wo hakotoni hodani juda juda BSF ni hamkraino 100% khlai tisanani obo khukbai sajaknai kogya phiaba omorokni kubui mukumu ongoi Bharatni laibumao rangsakni aikhorbai suino ruwano Narendra Damodar Das Modi ni thani bisisarni samu homungrok haini bagino ongoi basakha Narendra Modi hayuni khoroksa khasoksa thungrung thungnai ongoi Bureau Report Kok Khorang